Jadi, puasa ka sunat, tanyoe tapuasa teumasok pada 1 Muharram dan treuk na lom 9 dan 10 Muharram, atau nyang taistilahkan dengan uroe Tasu'a dan uroe Asyura. Jadi, meunyoe 9 dan 10 nyan memang ka na puasa nyang khusus nyang datang daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam hadis-hadis nyang kuat, tentang masalah ureuëng-ureuëng Yahudi dipuasa untuk dihormati Nabi Musa. Ha? Sehingga Rasulullah menganjurkan begini, "Oh, kamoe leubeh hak untuk berpuasa." Tetapi karena tanyoe leubeh hak, bék sama ngon puasa awak Yahudi, geuyue tamah siuroe. Maka tamahlah 9 Zulhijjah. 9 Muharram. Meunyoe hana meurumpok 9 Muharram, ka keuh 10-11 sunat. 10-11. Adapun niat meunyoe jih ka lheueh na khusus, yaitu nyang datang daripada Rasulullah, puasa sunat Asyura dan sunat, yaitu Tasu'a. Jadi niat jih hana peue, meunyoe puasa hari-hari nyang pertama nyan kan sunat nyang makhsus, nyang melalui hadis-hadis nyang sahih. Ya, maka hana peue niat mantong puasa ateueh nama lé geutanyoe puasa nyang mutlak, sunat mutlak. Man sunat mutlak nyan adak taniat satu pih jeuet, taniat Muharram pih jeuet cit. Meunyoe Tasu'a dan Asyura nyoe, meunyoe Asyura cit ka lheueh na hadis nyang khusus. Ha, inan perbedaan jih. Jadi, nyang namanya puasa nyang lagée seumayang mutlak cit. Seumayang mutlak adak takait ngon peue laén jeuet cit. Hai, arti jih meunoe makna takait deungon peue laén. Meuseu kadang-kadang na sunat, na birrul walidain, ya dalam-dalam nyan. Ha, nyang penting na sembahyang di antara maghrib dan isya. Le that sembahyang-sembahyang sunat. Nah, nyang hak rhoi sembahyang sunat mutlak, tapi takait deungon peue laén hana masalah. Dengan hal dan keadaan, nah. Mudah-mudahan lagée nyan.